Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, tiqbin of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr deuv ghaq-euq garkawv mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui murjur jurlar-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, tsawrhaqzaq yadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, aqdui maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq aqdui yadaq ni aqyawf maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle-awr yadaq ngae, aqdui daq coer ni aqdui yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar gar ghaqler-awr buq-ir-eu garma danr mae. Tiq tiqjeq-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-euq cawqdeuq-anr bisiq-awr bi cawba-awq. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr aryamq siqnya-awr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq tiqjeq-aq, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu yawqjeq yawq-anr noeqtsov taq-awq laer aer-eu mae. Murjur jurlar gar ghaqler-eu-aq, nuinoeq lafkhoer maeqhuq yaghaqler mae. Yawrbav yawhuiq 31 yawnyir 1, yawhuiq 31 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yaqmiq aqbur-anr maerjuir juir-eu myavnuiv nae maqpar haw ma laer ngar noeqtsov taq-eu ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 37 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya jav ni cawba naeqlaf-awq. Nawq nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq yaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar-eu jeq-anr maqngeur-eu Yeqsur-anr noeqtsov khawtsov taq-awq. Yeqsur Kali-aq, Daqbir-euq aryoeq pyeuf-awr, shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer taqngaer. Heu-aq, ngaq nae guiqlanq dawq maeq-eu gar taf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aermawf-eu ma. Aqdir tsaq-eu jeq noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq hawr-eu, muiq-eu jeq yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq hawr-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq jarjiv jiv-awr, sharnoeq sharsawr-awr, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq maqdawr-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar-ov gartav kuirtof maqciq anr ni yawhaiq jeq-anr yanr yanr-aer can-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5, yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi nar khaqgeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-euq cawq-anr bisiq-awr bi cawba-awq. Nyiq ghaq gm-eu-aq, tiq ghaq taef navmaqtser muiqdzaeq mae. Nuinanq nuiyu anr-awq. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Khanqsaer jaev-eu tsawrhaq-anr aqyawf yaeqbawq-aer ghaenaeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr aqyawf nuima tsaq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu jeq iqbax khawf aerdov-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawq nae guirdeuv deuv-awq. Smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, muiq-eu shawr-eu Yawshawr Miqyaer nae biflaf-euq micaer saf-awq. Micaer khoer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, yawqha ghaq baq-eu dzerdzaq-anr aryamq siqnya-awr yanr-awq. Tsawrhaq yaf-euq nuima-aq, yawqjeq yawq navmaqtser doer-awr cawv-ir-eu mirnae yayanr mae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 9, yawhuiq 17 yawnyir 9 lafkhoer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima aqsurghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maq lav muiqgeuf nya-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaevtser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Ngar tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr haw-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, ngar yawmuiq yawdoer guiqlanq bif-eu ma. Maqshuir maqdawr-eu garma-anr ghoe-awr, pyurshuir lavya-euq tsawrhaq, yawqha nae maqka-euq aqcawq nae kataq-euq ya'uv-anr ya'uv uv-eu arjir tiq mawr-anr dur-eu mae. Ghaqkhav lov javluf ngae, pyurshuir myawqganq byovle jir-awr, arsaq saqlar ngae-aq, aqdzawq dzawq-ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 22, yawhuiq 2 yawnyir 22 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Nawr yaqguq-eu nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawqjawq, shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqsar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tsaq-eu dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq. Aerkhawf, yasiq tsawrganr maqanr-aer tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu tsawrpyaer pyaer-eu jeq-anr gar jawqjawq. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuq-aq, caedzaq-eu jeq bidov lar-eu taefmae laer nawr siqnya mae. Murjur jur-eu jeq javgar maqle-aer gar jawqjawq. Tsawrganr anr-eu deuq yawhaiq jeq-anr yandzeur nya khawf, dawrga deuq-aq, maqnoeq duq minav-aer aqlaf jeqhuq keuvler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 12, yawhuiq 10 yawnyir 12 lafkhoer-eu, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, ngar zifdan ni yawfluf ma laer noeq nar, yawqha maqya coq-ir ni yan-eu tsaq mae. Nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq hawr-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka dm-awr deuv-awq. Saflar paw guirdeuv deuv-eu keuka aqjeq-a laer aernar, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, 18, yawhuiq 6 yawnyir 10, 18-anr keuvni hawsher-iq, aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv-eu garkawv yasiq nya mae. Saflar paw guirdeuv deuv-eu heu-aq, yawqghaq navluf-anr taf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, ghaq khavlar-awq. Miqyaer nae bif-eu keuka dm ghoe-awq laer aertaq-euq mae. Saflar paw guirdeuv deuv ghaq nyani, aqdui yawqhar yawqha aqsurghaq le, aqjeq ghae-eu daefluf-eu le laer yasiq nya mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, daefngae Yeqsur gharduq daef-awq. Shirnar, yawqha-euq guiqlanq mae laer aer-eu mae. Aqdui-anr taf mae laer siqnya nar, gardanr coeq mae. Siqnya nar, laeqhmq nya mae. Maqsiq nya nar, guv-eu mae. Zaqdeuq-aq, yawyan-anr guv mae. Kalizaq-aq, Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Kalizaq-aq, baoq khavdui dui-eu lafkhoer jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guirdeuv-eu laer aer-eu-aq, shiqshaq piluf-eu deuq-anr yadeuv gar aer-eu maqngeur-a. Aqdui aqjeq-anr yadeuv ta laer yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, tiq ghaq tirghaq yawkaq deuv-awr saflar paw maqghaqler nya-a. Aqdui tsawrhaq-anr yadeuv maqngeur-a. Shiqshaq paw maqngeur-a. Saflar paw taf-eu jeq-anr yadeuv-eu mae. Nuinoeq nuima shiqshaq jir mawrdo paw maqngeur-a. Saflar paw taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq keuka, guirdeuv-eu keuka dm-awq. Naef saqdaq myawflar shuirlar-eu gar ghaqler nyani, aqjeq myawfgeuf lar-eu laer ghaeluf-eu nga laer yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav maqmuiq-eu yawsanr, naef yawsanr aqdir jawr mae. Naef saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi tae ka lef-eu deuq mae. Shir-euq tsawrhaq-euq saflar deuq maqngeur-a. Naef Saqdaq khawf dawq ngaeq nya mae. Saflar paw guirdeuv deuv-aq, aqyawf ngaeq ngae aqdui ya tser mrnya mae. Aqdui ngaeq ngae naef Saqdaq narhaq-awr sharnoeq-eu mae. Naef Saqdaq nuinoeq pawnae urlar-awr myawflar ngae, naef yawkawr-aer Saqdaq-anr lavciq-awq. Aqyawf nawr jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Nawr aqyawf-anr aq jov-aer ya lavcoeq-eu laer siqnya ni, Yaqkov yawhuiq 4 yawnyir 7, yawhuiq 4 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar, naef Saqdaq nawr jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq myawflar gar yawmuiq-aer tser mr-awq. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr aqjeq jeq janlar-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-euq ghanrcae iqbax taq-eu jav ngar-a laq. Nyiq jeq tiqjeq, lavcawv-eu jeq jav ngar-a laq. Smr jeq tiqjeq, lavsaef-eu jeq jav ngar-a laq laer tser mr haw-eu laer aqmyanluf sanrluf mae. Naef Saqdaq teulof-aer sanrluf gar nawq-anr siqlar mawrlar nar, nawr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, naef Saqdaq sanrluf jawqluf-eu-aq, aryamq tov-aer tsaq ngae lavyaef-eu laer sanrluf-eu mae. Kalizaq deuq guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu smr pyawq-anr yadeuv mae. Tiq mirtsaq, nyiq shiqshaq, smr naef Saqdaq heu smr pyawq mae. Tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, dzeurlar ngae aqdui yawbanq yawlaeq khawr-eu iqbax lafkhoer shir-euq khawf, aqyawf aqdui-anr bighof daeflar-eu mae. Dzeurlar ngae aqdui mirtsaq-anr taf-euq canjeq cankawv lafkhoer daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-euq mae. Nymq-mr uvlanr luf-eu yawsanr heu maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer gar mrluf mae. Khoerngae, aqdui khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-awr, shiqshaq-euq nuikhanr tiqshir mr-awr, shiqshaq-euq nuinoeq khar dovlar-eu lof-aer nuikhanr tiqshir mr-euq ma. Aqdui khawf, aqcawq khar pyeuf-eu jeq pyeuf-awr, nuima paer-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf dzeur yaf-euq ma. Teumirnae, aqdui-euq tiqjawq pyeufluf-eu Miqyaer-anr maqjan ni shiqshaq maerjuir juir-eu myavnuiv nae mawr-awr, maerjuir juir-eu hawr-eu pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiqhuiq-aer mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Mirtsaq-anr gaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-euq nuikhanr myavnuiv-euq nuikhanr heu nae daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq khawf byov-ir, mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq khawf byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aqdui yadeuv-eu jeq nyiq pyawq tiq pyawq shiqshaq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16 17, yawhuiq 5 yawnyir 16 17-anr keuvni hawsher. Aermawf-eu jeq-aq, Aqdaq-anr nae ya-euq aryoeq Miqyaer-anr puiq-eu laer pyawq-eu nuinoeq, nuidur, nuilov, nuikhanr aermawf mae. Aqdui yadeuv-eu smr pyawq tiq pyawq-aq, 1 Beqtuv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Aqdui naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq bafmaf deuq-anr yanr-awr, yawyor yor laer yajawr mae. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir aqdui-anr kawfsaef jaq-eu laer sanrluf-eu lof-aer sanrluf mae. Aqdui yanr-awr daefnar, maqkawf saef jaqlar nya-a. Aqdui gharduq Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui-anr muir-eu heu smr jeq-anr ghaqler-euq mae. Tiq mirtsaq, nyiq shiqshaq, smr Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Kalizaq guirdeuv-eu-aq, maqghaqler-euq ghaqler ni deuv-eu maqngeur. Ghaqler dzeur-euq par ghaqler ni deuv-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bidzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bidzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bidzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bidzae lar. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzae-anr bidzae lar. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. khof khawf, tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Miqyaer khawf Miqyaer mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq-eu deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdaq khawfdawr nya jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdaq khawfdawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jawrlar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aer yawq